16 февраль күні 2013 жылғы Қырғызстанның еркектер арасында волейбол бойынша 5-ші чемпиондығы старт алған. Бұл ачен чемпиондықтар бір елі лигада өтіп келсе, бұл жылдың өзгөчөлігі. Ұлыттық жана жоғарғы лигаға бөлінгендігінде. Ұлыттық лигада 2012 жылдың ең мықты деген 6 командасы чемпиондығы үшін ат салышады. Жоғарғы лигада осы жаш, жаңы түзілген 8 команда бар. Алардың көпшілігі түштік жергесінен болғандықтан февральден аяғында осы шарында жоғарғы лигадағы командалар арасында ойын болады. Әлеме ұлыптық лигадағы командалар арасында ойындар Бешкек шарының Қожомқұл атындағы спорт сарайында 16 февраль күні башталған. 20 февральді болса чемпиондықтың бірінші туры жиынтықталды. Ұлыптық лигадағы Сыккөл облысынан келген Жаңы Мұн, Оштын Ош бажысы, Бешкек шарының Салам Алик, Улар, Иемдин Динамо, жана Иемдин Ичкаскерлер командалары болышты. Еме бізде дағы мұндан башқа дағы 2 тур болады. Екінші тур март айының 12-сінен башталады. Ал эми үчүнчү турду биз ушу майдын башталышына белгилеп атабыз. Ушу үчүнчү тур менен жыйынтыкталат. Волейбол боюнча турнир командалар арасында айлампа иретинде болду. 100% ишеним менен Сыккөл облусунун Жаңы Мун командасы 5-чи чемпиондуктун 1-чи турунун көч башат алса, Кыргызстандын учурдагы чемпиону Салам Алик турнирдик таблицанын 2-чи сабында. 1-чи тур аябай мыкты деңгээлде, бийик деңгээлде өттү деп ойлойм. Ар бир командалар жакшы даярданып келишиптир, баа берсек болот. Бүгүнкү акыркы оюнубуз өткөн оюндарга караганда бүгүн жакшы ойнодук. Бир четинен бизде азыр составыбызда жаракат алгандар болуп атат. Ошондуктан бир аз кыйынчылыктарды көрдүк. Мындай айтсак, бардыгы жакшы, буюрса экинчи турга машыгып буюрса жакшы оюн көрсөткөнгө аракет кылабыз. Бул чемпиондукта ИИМдин Динамо командасы 3-чү орунду камсыздаса, ИИМдин Ичкаскерлер командасы Ош бажысы командасын 3-2 эсебинде жеңип 4-чү сапка чыкты. Эске сала кетсек, 12 марттан 16 мартка чейин волейбол боюнча Кыргызстандын улуттук лигасынын чемпиондугунун 2-чү туру өтмөкчү.